На парадку дня калегіі вынікі работы сістэмы адукацыі за 2017 год і задачы на гэты. На тэрыторыі вобласці 577 адукацыйных устаноў розных профіляў. Працэнт выканання сацыяльных стандартаў у галіне без малога 95%, у многім за кошт выканання стандартаў пакрокавай даступнасці дзіцячых садкоў. За год уведзена 710 дадатковых месцаў. В том числе за счет ввода в эксплуатацию пристройки ясли-саду номер 36-200 на 80 мест и 630 мест за счет реализации мероприятий, направленных на эффективное использование имеющих площадей. В городе Барановичи 90 мест, Брест 418, Пинск 25, Малорита 97. На неабходнасці ўдасканальваць і развіваць сістэму дашкольнага выхавання зрабіў акцэнт першы намеснік міністра адукацыі Вадзім Богуш. Если на своем месте руководитель, если воспитатели и все работники дошкольного учреждения образования ответственно относятся к тем обязанностям, которые они должны выполнять, то и задачи и здоровья сбережения они решают, и подготовки в школу решают, и, в принципе, особых проблем в этом направлении не будет. 2018, па словах прадстаўніка міністэрства, павінен стаць знакавым. Ад стратэгічных мэтаў неабходна пераходзіць да канкрэтных механізмаў вырашэння задач. Самыя паспяховыя па выніках работы за год прадстаўнікі адукацыі вобласці падчас калегіі атрымалі ўзнагароды. Самое главное в работе – это видеть в каждом личность, начиная от детского садика и заканчивая тем ветераном, который отработал и 40, и 50, и 60 лет. И когда есть личность, и когда видят эту личность, следовательно, все будет хорошо. В моей работе я четко выстраиваю то, что необходимо повышать в нашем Пинском районе в сфере социально-воспитательной идеологической работы, которую я курирую в нашем отделе. И, конечно, это перспективы развития, это снижение подростковой преступности, снижение социального сиротства наших детей. Сёлета ў маладых раёнах абласнога цэнтра завершыцца будаўніцтва новага дзіцячага садка на 350 месцаў і школы сада. На будучы год запланаваны пачатак будаўніцтва дзіцячых садкоў у Баранавічах і Пінску. Распрацоўваецца праект рэканструкцыі ясляў сада ў вёсцы Скокі Брэсцкага раёна з павелічэннем умяшчальнасці да 18 месцаў. Алег Завадскі, Марыя Кобіс, Аляксандр Дьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».